Bang pohon salam di tengah hutan, hutannya si kayu jati. Beri salam bang, saya kata sambutan, tolong diterima bang dengan senang hati. Alhamdulillah udah saya terima dengan senang hati. Bang, daun pandan dibuat kue talam, dibuatnya di waktu malam. Karena abang udah ngucapin salam, berarti abang beragama Islam. Alhamdulillah bang. Singkat kata bang, singkat cerita, naik bensin dari pasar Minggu, rasanya capek duduk bertiga. Dari tadi bang saya tunggu-tunggu, alhamdulillah abang sampai juga. Itu dia bang. Itu dia kenapa bang? Pergi ngaji, pergi ke kuitan, ketemu kiai kita cium tangan. Kalau janji saya udah pasti datang, kecuali kalau bagi halangan. Bener bang, alhamdulillah abang bisa seperti ini hari. Alhamdulillah bang. Kalau janji peganglah erat. Berilah kabar kalau berhalangan. Pedoman hidup dunia akhirat, Al-Quran hadis menjadi pegangan. Bener tuh bang. Apalagi bang, banyak pahala berbanyak amal. Pengen masuk surga tidaklah heran. Biar anak-anak ini banyak dikenal, banyakin bang baca hafalan Al-Quran. Bener bang, kayak bocah-bocah saya nih bang nih. Bang usia dini, bang usia pertumbuhan menjadi cermin di masa depan. Baca Al-Quran bang menjadi kebiasaan. Nih, lagi anak-anak ini bang, mesti dibiasakan bang. Wah, bener juga kalau gitu. Abang lagi juga bang, belum pernah ngerasain yang namanya kelapa parut dibuat santan. Hendaklah membuat ke dalam. Siapa hidup di bawah naungan Al-Quran, hidupnya damai, hatinya tentram. Alhamdulillah bener juga kata abang. Adem rasanya bang, nggak salah ya bang. Emang bener kalau kue talam bang dimakan di pagi hari kalau pakai kopi bang. Tapi abang belum rasain yang namanya daun pepaya rasanya pahit. Kalau dimasak buat lalapan. Zaman sekarang orang sibuk main HP Android, mendingan banyakin hafalan Al-Quran. Bener juga. Singkat kata bang, singkat cerita bang, beli pepaya pilih yang matang, tinggal sisir pada kejemur. Karena saya udah pada datang, apa boleh saya langsung masuk? Abang main masuk-masuk aja. Yang saya pengen tanya, abang-abang ini siapa? Oh, jadi abang belum tahu? Saya belum tahu bang. Baik bang, saya kasih tahu bang, biar abang tahu. Kalau saya belum kasih tahu, abang sok tahu. Makanya saya kasih tahu bang, biar abang tahu. Saya ini bang, pengawalnya di bocah-bocah bang. Kemana pergi, saya yang kawal bang. Ribut amat pengawalnya doang. Abang jadi pengawalnya neng. Iya bang. Saya nggak percaya bang, saya nggak yakin. Nggak yakin apa bang? Abang nggak lihat pakai pangsit gini bang? Nah yang saya tanya bukan dia, abang yang saya tanya. Nah terus? Bukannya begitu bang, punya keranjang isinya pasir, makan kue pancong dicampur susu. Rambut abang panjang nggak pernah disisir, udah kayak bencong lagi nafsu. Eh, jangan ngomong begitu. Urusannya Al-Quran. Eh jelas marah. Dia tahu dari mana? Berarti bener. Wah, abang punya keranjang, saya punya keranjang. Bang punya keranjang isinya pasir, ada anak kepiting di atas papan. Rambut saya panjang, emang nggak pernah nyisir. Lantaran gunting udah nggak mempan. Baik bang, kalau gitu bang saya pinjam bola. Itu dulu, itu dulu. Bang sekarang Tobat. Gimana bang? Apa boleh masuk? Abang pengen masuk, abang dengerin dulu bang, beli pisang jangan yang busuk, beli sekeranjang berat bawanya. Nah. Kalau abang emang pengen masuk, abang kudu tahu syarat-syaratnya. Bang, ini anak ketemu maknya, mau ketemu, pakai ada syaratnya. Bang yang namanya bikin KTP aja ada syaratnya. Oh gitu, beda bang dah. Saya bela-belain dah dari beduk subuh bang di bocah ngaji nih apa hatam. Saya anterin ketemu maknya, syaratnya kalau pakai susah-susah gampang, saya bang yang wakil bang. Bener bang. Lah iya, lah saya yang tanggung. Baik deh kalau begitu, saya kasih tahu syaratnya. Kasih tahu. Bang lewat jalan baru di aspal, jalannya bagus kudu hati-hati. Syaratnya bang bisa baca Quran yang dapat 30 juz berikut arti. Lu menjorok-jorokin aja. Karena begini nih, syaratnya baca Quran 30 juz berikut arti. Lu baca Quran, gua artinya. Jangankan 30 juz berikut arti bang, gua satu ayat dua ayat itu udah lupa bang. Lalu? Ya, lu pasukan bebel. Kalau begitu, maaf bang ya, karena kita ini kagak sanggup, kita pulang minggu depan saya balik lagi ya. Yuk kita bocah pulang. Assalamualaikum. Yuk, balik. Bang. Sembarangan aja main pulang-pulang aja. Ngapa? Terus abang mau balik lagi seminggu lagi gitu. Ya iya. Terus Pon ini harus bikin acara lagi Lah gitu. harus. Bang, asal abang tahu, Pon ini nih bela-belain bang bikin nih acara pengantin temat. Biar sukses. Bagaimana caranya nih bang nih acara biar sukses? Jangan sampai dia jual gelang bang. Wah, Alhamdulillah bang, kagak jadi. Lantaran Lantaran orang Condet pada ngedukung, Bang. Alhamdulillah. Bang, kalau abang mau tahu, Bang, setiap hari di pohon ini, Bang, warawiri ke sono kemari buat koordinasi. Hah. Ngurusin ini, ngurusin itu. Terus? Asal abang tahu, Bang, Ngapa? Sendalnya sampai putus. Coba itu. Lah, Lalu ngapa? Sendal gua hilang. Itu cerita lu. Bikin malu aja lu. Lah, terus bagaimana, Bang? Bang, setiap muara udah pasti ada buaya. Kalau ada buaya, kita kudu hati-hati, Bang. Bang, setiap daerah udah pasti punya budaya dan kita harus saling menghormati. Oh gitu. Terus bagaimana urusannya ini? Bang, di tanah Betawi ini ada budaya yang namanya palang pintu. Setiap acara pernikahan atau penyambutan tamu kehormatan, Bang, harus melalui prosesi buka palang pintu. Bang, singkat kata, singkat cerita, beli labuh pilih yang utuh, pilih yang mateng, jangan yang busuk. Kalau abang bisa rubuhin nih saya palang pintu, si adik-adik yang pinter saya persilakan masuk. Waduh. Wes lu. Abang Betawi, saya Betawi. Yang namanya Betawi selantai dua lantai pasti punya mainan. Benar, Bang. Bang punya tanah tanaman sawit pada basah habis bercangkul. Belum sempurna yang aku Betawi, kau kagak bisa main pukul. Lu kasih tahu punya lu, mainan lu, mainan lu. Iya, minggir, ibu, was. Cil, minggir, Cil. Tukang minta-minta bawa kaleng, salah jalan dia ke sumur. Gua minta abang-abang jangan pada meleng, ntar nyesel. Kasih tahu. Nah, jangan banyak-banyak, cukup. Itu, Bang, mainan saya. Lu dicontek gak apa-apa, tapi kalau silat jangan contek. Boleh juga mainan lu. Bang, peci lu warna hitam, makanya dipaksa lantaran kagak muat. Gua sebenarnya males sama yang berantem, tapi kalau dipaksa, apa yang boleh buat? Nih, gua jawab aja. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Bang, apa? Ngapa lu? Aja sih. Bodoh amat. Udah kenceng salah. Makanya lo sarapan lu mau ngopi. Lu salah pantun, ikutin gua. Naik perahu. Ke banjir kanal. Lame-lame. Perahunya miring. Lu belum tahu. Gua jawara terkenal. Kalau di rumah, tukang cuci piring. Lu di mana lupa? Di mana gua? Bodoh amat. Jadi lo palang pintunya? Ya, gua palang pintunya. Eh bang, kedipin matanya menantu kita pada biar pada tahu. Jangan lo yang jadi palang pintu ini hari, kalau kereta aku pecek jadi tahu. Lu tukang tahu jerot. Tukang somai. Lah iya. Baik, Bang, saya baru beli nih. Osek. Lawan aja. Aduh, Kenapa lu tar dulu? sendalnya beneran, Bang, nih. Oh beneran? Kan dibayar pakai duit beneran. Kan semalam latihannya bohong. Ya masa pakai duit bohongan duitnya? Duit beneran deh ya. Udah kayak salaman. Makanya latihan. Gua yang lawan, Bang. Biar. Ya, elah begini doang, Bang. Asik. Asik. Kenapa, kenapa? Nanggung, nanggung. Kalau mikir lagi kagak ada bekalan, Bang. Udah. Udah. Udah, kalau begini ceritanya, Bang, kagak ada bekalan, Bang. Lah terus maksudnya apa? Mendingan kita kawal bareng-bareng si yang pinter ini. Yuk, kita kopi. Oh jadi maksudnya kita kawal bareng-bareng. Dari tadi gak pakai berantem. Gue suruh konining. Oh gitu. Kalau gitu, Bang. Assalamualaikum. Osik.